Kutufalongor mazé kemp 6 hoiyóre ekkán kemp asé, kemp yíanot mazé añára kessú fuain ókkolóttun entán loibálla aiccí. Entán loidde fuain iín óilde online ar offline duní dormiyanot mazé fonná foijjé de kessú fuain ókkol. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board, boardottu añára aiccí aziya Kutufalongor mazé. Ehónor wottót mazé Bangladecór muhájer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board, boardottu añára aiccí aziya Kutufalongor mazé. Rohingya Koumi Fonnar Boardor mazé offline ot tadde online or mazé Rohingya fonná forafori soler. Aziya ziín onorár hañsé sual diyóre, sual hobos buzá diya zar, iín óilde online or mazé foijjé de masaf ókkol ar uzur ókkol. Eén tóile onorár hañsé zekkán sual hobos diya giyé onorá eén só, onoráre eén buzá diya zaibo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttu kaida sual 2025 or. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttu kaidar sual ókkol 2025 or. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Egiyagún onorá sáf gorí Rohingya mazé lekíba. Nizor nam, bafor nam, ar nizor boccán. Ar Arkanor hon farar thon ki. Onorá hotá iín sáf gorí buijjó né ze? 1 lombor sual. Hézor horof ar lora ulda fulda lekí baade 1 óite 10 foijjonto gona lekí do. 1 lombor sual ki goijjé de? Hézor horof 28. Rohingya fonnar horof hoó ze 28. Lora zin asín. Lora horkot deri. Zin asín ore ulda fulda lekí baade 1 óite 10 foijjonto, 1, 2, 1 óite 10 foijjonto lekó. Iín lekíba hoçé, yálla mattú só. Cúr hoó asé, dair, tinnú asé. Ór duwá horof lekíba. Lamar cúror mazé, eçé dui barat goijjé, foila barator mazé lora horkot 10 lekíba. Baadottú ek diyé diba, mazé aiyóre yíanttú fura foijjonto 1, 2, 3, 10 foijjonto gona lekíba. Onorá 1 lombor sualor juab buijjó to? 2 lombor sual, afor ifor 10 ottú fottí gole tinnú tinnú mesal lekí do. 2 lombor sual ki hoódde ze, afor ifor 10 ottú fottí gole tinnú tinnú mesal lekí do. Afor le tinnú, ifor le tinnú, ufor le tinnú, efor le tinnú, ofor le, har bole tinnú, tela le tinnú, tana le tinnú, tosí le tinnú. Onorá buijjó né ze? Ibá hó lombor sual? Onorá juab lekíbar cómot ezzone azottú no saiba. Kinna wa, kinna ya, nga ar ya loi tinnú tinnú mesal lekí do. Kinna wa loi tinnú, kinna ya loi tinnú, nga loi tinnú, ya loi tinnú. Onorá 3 lombor sual buijjó né ze? 4 lombor sual. A sakin óiye de endilla tinnú mesal lekí do. 4 lombor sual, a sakin óiye de endilla tinnú mesal lekí do. Yálla mattú lekíba, a buwaiye, a sakin buwaiye, uggúa duwá tinnú mesal lekíba. 5 lombor sual, sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam lekí do. 5 lombor sual ki goijjé de? Sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam. Onorá aziya Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun emtahán loito aiccí de eçé sual hoó diya giyé ze fañssúa. Fañssúa sual onorá buzí faijjó né ze? Onorá bála gorí lekó. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya Rohingya National Education Boardor torfóttun añára Kutufalongor mazé kemp 6 hoiyóre ekkán kemp asé, kemp yíanot mazé añára kessú fuain ókkolóttun entán loibálla aiccí. Entán loidde fuain iín óilde online ar offline duní dormiyanot mazé fonná foijjé de kessú fuain ókkol. Fuain híinore fonná folaiyé de ustad ókkol óilde Cofik sáheb ar uggúa óilde Moloi Rohim sáheb, itará duní zonot asé. Online edde ar offline duní dormiyanor mazé fonná foraiyé de asé. Hás gorí Romzanor lóti cúru goríyore añárattún online or mazé zetará niki fonná foredde asé, itarattún entán lowa cúru goijjí añára. Aziya aiyóre Aprilor 5 tarík foijjonto añára entánore lowat así, ude online ot foijjonto only itarattún. Añárattún online or mazé yó beca beci mastor ókkole Rohingya fonnáre foradde en asé. Offline or mazé yó beca beci fuain ókkol asé fonnáre ar foredde ar foradde en asé. Onorá ze honó zagat mazé héndilla Rohingya fonná foraibálla eskul edde ar kitab mastor ókkolor zoruri óde óite gile Koumi Fonnar Board loiyóre taalukot goríyore eskul ar mastor kitab ókkolor bebosta gorí laibo Koumi Fonnar. Rohingya koumor uzuti héndilla Bormar zalem gobormentottú loiyóre héndilla Mog koum ókkol zetará niki asé Rohingya koumor hás gorí ducmon, héndilla añárar Islam dormor ducmon ókkol zetará niki asé, ítarattú zodi añárar ducmonittú zodi basizo saidde óite gile, aññí loi one loi dhoilla bodhoilla bahana ókkol, rasta ókkol ettiyar goillé yó kintu one loi aññí loiyóre lamba cómoi dara tarár zulumot mazé cíkar ói ói así. Kintu aññí edde one zodi ekkán jinícoré, ekkán rastaré zodi ektiyar goittám bóliyoré, boro boro alem ókkole ar mastor ókkole hoódde mozin añára zani faridde, elóm tákito bóliyoré añárar koumottún elóm loiyóre leká Kuran edde hádis, histori ókkol, tammain ókkol íin zodi tákito bóliyoré, hon hon ottót mazé keén keén gorí zulúm goijjíl dé, keén keén gorí maijjíl dé, ki goillé de asé nizor right fade, keén gorí de asé peacefully zindigi gorí fare de hoódde jiníc ín beggín zodi añára zaintám, Bormar Mog koum lóti loiyóre military, oinno oinno zedún koum asé, fottí koume Rohingya koumor uore de asé guccá ókkol ziín niki uraiyé de asé, iínoré honó ottót mazé urai nofaittóu. Aññí loi one loi kucíc gorí Bormar zalem ókkolor zulumottún bolke oinno oinno koum ókkolor zulumottún baicíto saidde óite gele elóm baade dusára ekkán jiníc loiyóre basa noza. Oinno oinno koumottún maiyafua edde ar morotfua, hár ek koumottú, hár ek zagar manúic ókkol de asé elómdar asé. Kintu Rohingya koumottú soóde óite gele Kuran edde hádis buzíye sailé hom. Héndilla hoddin age aññí loiyóre añárar dórmor zodi buzídde óite gele, añárar dórmo buzí zodi añára solidde óite gele, duniyai edde ar ahérat duní jahanot mazé añára kamiyabi hásil gorí faijjum. Rohingya báiyain ókkol, aññí loi one loi zodi duniyai edde ar ahérat duní jahanot mazé zodi kamiyabi hásil goittó saidde óite gele, fonná fori añára nizor koumor fonná fori duniyar muúntu forisoy di añára hodún endilla koum, ze koum niki bicí uggúa bála koum accíl, hé koumoré maitte maitte de asé aziya berat ozai félaiyé. Añárar céc ibár ottót mazé aiyóre nizor koumoré fonná loiyóre ottó ibát mazé tíya goráই di. Zeén niki 78 lóti, 92, 94 lóti, házar házar bosór age lóti yóre saidde óite gele zulúm ókkol íinoré ehónor ottót mazé tuliyóre tammaingor mazé lekáleki gorér. Oneyó zodi héndilla histori ókkol zano de óite gele lekí faribálla bóliyoré añárar koumor bútore onoreyó añáráttu zoruri bone. Étalla bóli oneyó de asé añárar fonnáre fori, Rohingyar fonnáre fori, Rohingyar koum bóli hoi duniyar muúntu forisoy di leká loi ar forá loiyóre. Añára ehón onoráre deháiyum, eçé moloi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, emtihan dito aiccé de hítarar leká ar hon hon torika loi tará leikké. Ar tará sual hábosori hoddúr foijjonto fura gorí faijjé hoódde jiníc ín beggín onorár muúntu tulí diyum. Toi soón, añár uggúa húzure hoddúr gorí leikké, ar uggúa añárar cóñço bái, toi ibáye soón, hondilla cúndor gorí de asé añárar fonnáre de asé lekédde, onoráttuno gairot foida gorí fonná foribálla muúmikká. Aiyóre Rohingya koumoré basai loon, añára mastor ókkol, moloi sáb ókkol hás goríyoré onorár uore hók bone jiníc yíanoré. Añára zodi zalem ókkolor zulumottú basí saidde óite gele fonná baade.